Bueno, vamos a hablar sobre la ocultación del corazón y sus focos ocultatorios. Bueno, empecemos. Tenemos que entender que la ocultación del corazón, ¿sí?, se realiza de manera indirecta mediante un estetoscopio, ya que es fundamental para escuchar mejor los ruidos producidos por el corazón, los ruidos o sonidos producidos por el corazón, tanto como latidos y soplos. Bueno, existen distintas posiciones en las cuales el paciente se puede colocar para mejorar la ocultación del corazón. Una posición puede ser la de Pachón, o también está la del foco de Erb o aórtico. Cuando yo digo Pachón es cuando el paciente se coloca en semidecúbito lateral izquierdo, ¿sí? O sea, mirando para allá. ¿Sí? Nosotros tenemos que estar a la derecha, ¿sí? Y nosotros con la mano derecha tenemos que colocarla a altura del cuarto espacio intercostal izquierdo, a altura de la línea hemiclavicular, donde se ubica el choque de la punta. Bueno, por ahí nosotros tenemos que colocar el estetoscopio, ¿sí?, y escucharlo ahí al foco mitral para escuchar también los ruidos de la válvula mitral, los ruidos producidos por la válvula mitral. Después está lo aórtico, en el cual el paciente está sentado y tiene los brazos levantados, así, inclinado un poquito hacia adelante. Y nosotros tenemos que colocar el estetoscopio a altura del segundo espacio intercostal derecho paraesternal, o sea, cerca del esternón, ¿sí?, para escuchar mejor los ruidos producidos por la válvula aórtica. Bueno, empezar a hablar un poco sobre los focos ocultatorios del corazón. Tenemos que entender que son puntos específicos donde vamos a colocar el estetoscopio, ¿sí?, para escuchar mejor los ruidos producidos por las válvulas del corazón. Está el foco mitral, en el cual se ubica en el cuarto espacio intercostal izquierdo, ¿sí?, a altura de la línea hemiclavicular izquierda. ¿Sí? Y debemos colocar el estetoscopio ahí y escuchamos mejor, donde se escucha mejor acá el foco mitral, ve ¿cómo se llama?, el choque de la punta, y se escucha mejor los ruidos producidos por la válvula mitral. Después está el foco tricúspideo, en el cual se localiza en el cuarto espacio intercostal izquierdo, ¿sí?, pero ya no está en línea de la hemiclavicular, sino está a altura paraesternal, o sea, al lado del esternón, no tan lejos. Y acá se escuchan mejor los ruidos producidos por la válvula tricúspida. Después está el foco. Un amigo me dio este consejo, mira, a ver, para que se les quede, a ver. Bien, está el cuerpo, qué sé yo, está así. Lo hice muy chiquitito. Bueno, la puta. Para que se le quede, ¿no? Imagínense, estamos de este lado. Y el corazón es así de largo, imagínense así. Y bueno, me dijo que para lograr identificar los puntos o los focos ocultatorios del corazón, me dijo que acá, no sé, para estrenar, imaginemos que esto, acá está el tricúspido, y acá línea hemiclavicular está el mitral, y acá el segundo espacio paraesternal, segundo espacio intercostal derecho está el aórtico, y acá se encuentra el pulmonar. Me dijo que tenga en cuenta que siempre el aórtico y el pulmonar están paralelos, y el tricúspido y el mitral están paralelos, porque si se acuerdan, el corazón tenía las válvulas, ¿se acuerdan? Y acá está la válvula aórtica, y yo me acuerdo que iba así, y acá estaba la pulmonar. ¿Y cómo era? Estaba la pulmonar, ¿sí? Y acá se encontraba la válvula tricúspida, y acá se encontraba la válvula mitral. Entonces yo tenía que acordar que me dijo que siempre
porque yo me gustaba la timimotecnia que era a tu puta madre, ¿viste? A de aórtico, tu de tricúspido, P de pulmonar y mitral de madre, ¿viste? Y bueno, me dijo que para ubicarme mejor, que acuérdese que tanto la pulmonar como la aórtica están paralelas y la tricúspide y la mitral están paralelas entre sí. Entonces, al hacer eso, como que ya se te ubica un poco mejor, digamos. ¿Ves? Aórtica, pulmonar, paralelas, ¿ves? Aórtica, pulmonar, aórtica y mitral tricúspide. Capaz que le sirva. Bueno, empecemos, sigamos de vuelta diciendo los focos. Que estaba el focus, ¿cuál dije ya? El tricúspido, el mitral y ahora sigue el aórtico. Bueno, el foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, ya no izquierdo, derecho, viste que lo dibujé acá. Y bueno, cerca del esternón, y acá se escuchan mejor los ruidos producidos por la válvula aórtica. Después está el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, cerca del esternón, y se escuchan mejor los ruidos producidos por la válvula pulmonar. Después hay otro ruido también, otro foco, que es el foco aórtico accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo, cerca del esternón, y se escuchan los ruidos producidos por la válvula aórtica, pero de una manera diferente a la otra. Se escucha lo mismo, pero de una manera diferente colocado. Bueno, entonces tienen que recordar. Entonces, acuérdense, ¿no? Este es el corazón, qué sé yo. Y acá está la válvula tricúspida. Acá está la válvula mitral. Entonces, si iba para acá, estaba la válvula aórtica. Y para acá se iba hasta el pulmón. Y estaba la válvula pulmonar. Entonces, están paralelas entre sí. Y estas están paralelas entre sí. Y así se le queda un poquito mejor para lograr identificarla. Entonces sería así. Pum, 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 pum. Imaginemos acá, separemos este sería el lado derecho y este sería el lado izquierdo, ¿no? Y el corazón dibujarlo como si fuera así. Entonces, línea hemiclavicular, el foco mitral, para estrenar el foco tricúspide. No tiene que estar juntito, pero bueno. Tricúspide para external, el esternón, acuérdense, está acá. Después está el pulmonar. Y acá está el aórtico. Y más o menos acá yo supongo que estaría el aórtico accesorio. Bueno, espero que les haya gustado y que hayan entendido un poco. Nos vemos.